Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen tis 25 thegga-yawen-id ddurt-agi-ni azal n setta les reportages akked kra n tegnatin n ccna d usteqsi inaẓuren. Tadwilt Tamurt deg isallen n ddurt-agi ad d-tawi ɣef tfaskiwin d tmeɣriwin i d-ittilin wara d-yilin deg unebdu-agi i tmurt n Leqbayel. Ad d-tawi ɣef usmekti umyaru d uneɣmas Ṭaher Ǧawet yettwanɣan s leɣder 21 iseggasen aya tura. Tadwilt ad d-tawi ɣef tanagit neɣ témoignage n wid iḥemmlen Nura. Nura i yewwḍen leɛfu Rebbi ussan iɛeddan. Akken ara d-nawi ɣef yiwen n tournoi n ddabex uḍar deg At Ṣaleḥ i d-yerran lwelha meqqren imezdaɣ n Buzgan. Ad nfak s kra n tegnatin n ccna d usteqsi inaẓuren uzekka. Qqimet-d yid-neɣ ass n ssebt, akken twulfem, ɣef 8 n yiḍ ma tellam di tmura tiberraniyin, neɣ ɣef 7 n tmeddit ma tellam di tmurt n Lezzayer, akken ad d-twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines.